Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rahel Rahmadani, kelas 11 Maulana Malik Ibrahim. Hari ini saya akan melaksanakan sidang tahfiz juz 30. Mohon doa dan restunya kepada orang tua dan guru-guru agar diberikan kelancaran pada sidang hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنة ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا هميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبها فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون إنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دهاها والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها هبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم
ذي قوة عند ذي الأرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت
وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد
وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوا فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك رجعا أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبها فالموريات قدها فالمغيرات صبها فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارئة ما القارئة
وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالإخن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار هامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أهلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, amma ba'du. Puja dan puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, di malam yang penuh dengan keberkahan ini kita bersama-sama menyaksikan Ananda Rahel Rahmadani yang telah melaksanakan sidang juz ke-30. Salawat dan salam semoga terlimpah curahkan kepada junjungan kita baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati tim Dewan Penjidang, Al-Ustadz Irfan Mahendra SPD. Yang saya hormati guru kita bersama Al-Ustadz Abdul Aziz SPD. Yang saya hormati tim multimedia Al-Ustadz Ihsan Nur Samsi SPD. Mohon maaf lupa. Aduh, kalau udah tua mau begini Pak. Kalau mah duit mah ingat ya. Yang sangat saya hormati wali santri dari Rahel Rahmadani. Alhamdulillah Bapak Ibu telah hadir di studio As-Siddiqiyah. Yang saya hormati pula Ananda Rahel Rahmadani yang telah melaksanakan sidang juz ke-30-nya. Di sini saya akan mengomentari atau menyampaikan penilaian ilmu tajwid ya. Kriterianya yang pertama yaitu gunnah dan bila gunnah, yang kedua mad dan qasrnya, yang ketiga qalqalah, yang keempat waqaf dan ibtida. Adapun yang ingin saya sampaikan yang pertama yaitu gunnah dan bila gunnahnya. Ya, ini di surah An-Naba ya, ayat ke 16 ya. Di sini wajannatin harusnya nun gunnah dan nunnya juga panjang 2 harokat. Wajannatin alfa di situ ya, gunnahnya 2 harokat ya. Terus di ayat berikutnya ayat 39. Nah, ini tentang gunnah juga ya. Jazaa'am mir rabbika, di situ kurang gunnah ya, idgham bi gunnahnya. Nanti tolong diperhatikan lagi. Di surah An-Nazi'at ayat 22. Ini masalah mim gunnah dan nun gunnah tadi hampir kebanyakan ya, mim gunnahnya kurang dibaca gunnah ya. Harusnya dibaca tsummas sabila yassaruh ya. Tadi dibacanya tsummas sabila, cuma kayak gitu saja ya. Cuma yang dibacanya itu tasydidnya aja ya. Gunnahnya kurang dibaca. Terus di surah Al-Infitor ayat 19. Nah, tadi yang panjang yang 1 harokat seperti dibaca 2 harokat. Contohnya di ayat 19. Wal amru yauma, harusnya wal amru yauma. Tadi dibacanya wal amru yauma, seperti itu ya. Nanti tolong diperhatikan. Di surah Al-Buruj ayat 3. Nah, ini tentang idgham bi gunnah juga, wa syahidi wa masud. Harus ditahan 2 harokat nahannya. Lanjut di surah sama di surah Al-Buruj juga ayat ke-20-nya. Nah, ini idgham bi gunnahnya juga kurang dibaca gunnah. Wallahu min waraihim muhit. Ya, kurang dibaca gunnah.
Lanjut ke surah Al-Ghasyiyah ayat 15. Nah, sama tadi yang satu harokat seperti dibaca dua harokat. Wa namariqu masfufa, harusnya dibaca gitu. Tadi dibacanya wa namariqu masfufa, seperti itu ya. Nanti tolong diperhatikan. Lanjut ke surah Al-Fajr ya ayat 19. Nah, tadi idgham bigunahnya idgham bila gunah kayak ada dibaca gunahnya. Wa ta'kulunat turatsa aklal lamma, tadi seperti itu. Harusnya aklal lamma ya, enggak boleh ditahan karena itu idgham bila gunah, tidak dibaca gunah. Lanjut di surah Al-Balad ayat 4 ya. Ini mengenai qalqalah. Hampir keseluruhan qalqalah yang ada di tengah kalimat kurang dibaca jelas. Kayak remeng-remeng kayak gitu ya. Harusnya dibaca jelas. Contohnya walaqad khalaqnal. Nah, kayak gitu. Tadi tidak seperti dibaca qalqalah. Walaqad khalaqnal kayak gitu. Harusnya walaqad khalaqnal kayak gitu ya. Terus di surah Al-Lail ayat 2. Sama yang satu harokat seperti dibaca harokat wasaddaqo bil husna. Tadi dibacanya wasaddaqo bil husna, seperti itu ya. Terus di surah Al-Insyirah ayat 3. Nah, itu alladzi anqadha zurak mad jaiz munfasil ya. Tadi dibacanya dua harokat. Harusnya dibaca alladzi anqadha zuhrak ya. Itu tadi dibaca dua harokat. Di surah Al-Alaq, nah ini tentang qalqalah juga. Harusnya falyad'una dia yada kayak gitu ya. Jadi qalqalahnya harus dijelaskan ya. Pantulannya harus jelas. Lanjut ke surah Al-Bayyinah ayat terakhir ya, mengenai ikhfa aqrab. Tadi ada yang kurang dibaca ikhfa aqrabnya, seperti izhar dibacanya jazaa'uhum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri. Tadi dibacanya adanin tajri ya, kurang dibaca ikhfanya. Lanjut ke surah Al-Adiyat. Di surah di ayat 11 Al-Adiyat ayat 11 ini tentang ikhfa syafawi ya. Ikhfa syafawinya kurang dibaca atau ditahan ya. Contohnya inna rabbahum bi ya, kurang dibaca gunahnya, kurang ditahan ya. Tadi dibacanya inna rabbahum bihim ya, paham ya. Lanjut di surah At-Takatsur, ini mengenai mim gunnah, tadi kurang dibaca gunnah, tsumma la tus'alunna ya. Lanjut di surah Al-Quraisy ya, mengenai mad iwad zohiri ya. Mad iwad zohiri madlin aridi ya. Madlin aridi kurang dibaca dua harokat aja. Jadi wakofnya itu madlin aridi itu 4 harokat. Contohnya wa amanahum min khauf. Nah, kayak gitu ya. Tadi dibacanya 2 harokat saja. Ketentuan di kita di sini 4 harokat ya ketika madlin aridi. Ya, itu saja yang dapat saya sampaikan secara keseluruhan. Alhamdulillah sudah bagus temponya, ini saya senang ya. Baru yang saya perhatikan ini ada 2 orang ya Pak ya. Kemarin sebelumnya temponya bagus, sekarang juga temponya sudah bagus. Cuman agak malu-malu sedikit, suaranya kurang terbuka kayak gitu ya. Jadi a i u e o nya kurang jelas ya. Nah, nanti yang lebih jelasnya nanti disampaikan oleh Ustadz Abdul Aziz. Jadi saya cukup sekian, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan salaman amma ba'du. Pertama-tama kami hormati Dewan Juri Penyidang Al-Qur'an Ustaz Irfan Mahendra
SPD, juga Al-Mukarram Al-Ustadz Ahmad Syamsuri Badawi. Kedua kepada tim multimedia Ustadz Ihsan Nur Syamsi, juga yang kami muliakan ayahanda dan ibunda dari Rahel Rahmadani yang telah menghadiri pada sidang pada kesempatan kali ini. Tak lupa kepada Rahel yang telah membacakan tadi hafalannya di juz 30. Pertama-tama saya selaku guru penyidang mengapresiasi dari apa yang telah disampaikan atau dibacakan oleh Rahel tadi. Baik, langsung saja saya dari segi penilaian makharijul huruf. Tadi telah menyimak dari awal surah An-Naba sampai surah An-Nas. Alhamdulillah dari segi tempo sudah baik, sangat bagus, istiqomah. Tapi mungkin ada beberapa catatan di bagian makharijul huruf. Terutama tadi di surah An-Naba ada huruf ain ya. Ain kurang begitu penekanannya ya. Ada di kalimat ato'an hisaba, tadi a-nya kurang, ato ya. Kemudian ada ha juga. Kemudian ada huruf ro ya, ro tafkhim, terutama ro tafkhim sering tidak istiqomah ya. Ada di kalimat inna anzarnakum ya, di situ di surah An-Naba. Kemudian di surat An-Nazi'at ada huruf sya. Di kalimat wan nasyitati, nah tadi sya-nya kurang tebal ya. Kemudian ada juga huruf ro tafkhim juga tadi. Wal jibala arsaha, tadi ro-nya kurang tebal ya. Ada kha juga, ada ain juga sama di surah An-Nazi'at. Kemudian surah Abasa ada huruf do. Tadi do-nya wa inaba wa qadba, seperti mantul ya. Nah, ini harus hati-hati ya, karena do bukan huruf qalqalah. Harusnya wa inaba wa qadba, ditahan, wa qadba ya. Kemudian di surah At-Takwir ada di huruf shin ya. Di kalimat wa idzas samaa'u kushitat, tadi kusi bukan kushi ya, sya-nya kurang tebal. Kemudian di surah At-Takwir juga ada huruf qaf ya. Tadi qafnya ini hampir mirip, ada beberapa ya, ada beberapa mirip dengan kaf. Ayyastaqim, tadi seperti itu. Harusnya ayyastaqim, agak ditebalkan lagi ya di ininya makhrajnya. Kemudian di surah Al-Mutaffifin ada huruf to ya. Di kalimat di ayat ke-13 qala asatirul awwalin, tadi qala asatirul awwalin ya, jadi huruf ta tadi. Kemudian di surah Al-Buruj ada di ayat 11 tadi ya. Nah, ini huruf ha tapi bacanya seperti ha ya. Min tahtihal, tadi bacanya min tahtihal anhar ya. Ya, surah Al-Buruj. Kemudian surah At-Tariq ada huruf ro tafkhim. Wal ardi dzatis sad', tadi ro-nya wal ar kurang tebal saja, wal ard ya. Jadi cara baca ro tafkhim agak lebih tebal, wal ard ya, agak maju sedikit bibirnya, wal ard ya. Itu kalau ya sedikit seperti itu. Kemudian ada di surah Al-A'la lagi catatan huruf ha ya. Nah, ini tadi pembacaan huruf H-nya diseret bacanya di ayat ke-13. 13 tsumma la yamutu fiha, bukan fiha wala yahya. Jadi makhraj H-nya enggak keluar gara-gara fi-nya diseret. Fiha, jadi fiha langsung mengap. Harusnya dipaksakan di dadanya. Fiha ya. Jadi untuk mengeluarkan makhraj yang ada di mulut kita itu harus kadang-kadang harus ada beberapa yang perlu dipaksakan untuk keluarnya. Kemudian di surat Al-Ghasyiyah, nah tadi ini ya ada beberapa di ayat ke-13 sampai 16 ya. Di akhir huruf yang akhirannya tak marbuto atau dibaca ha ketika waqaf. Tadi di kalimat marfu'ah, tapi bukan marfu'ah bacanya, marfu'a, seperti itu kedengarannya. Masfufa wazarabiyyu mabthutha, jadi hanya enggak jelas. Harusnya wa qawabum marfu'ah wa namariqu masfufah wazarabiyyu mabthutha gitu ya. Jadi hanya terdengar. Nah, itu harus dipaksakan makhraj ha ini.
Kemudian di surah Asyam ada huruf tha. Tadi idzim ba'atsa, tadi idzim ba'asa, ya bukan tha gitu. Kemudian di surah Al-Lail ada huruf gha. Ini di rata-rata di gha sukun. Wastaghna seperti mantul gonya. Harusnya wastaghna taghna, ya seperti dialirkan. Kemudian di surah Ad-Duha huruf ta juga. Ini sama mirip dengan ta. Wala sawfa yu'tika. Tadi yu'tika, ya seakan-akan mulutnya malas untuk mengucapkan to, emang agak berat pengucapan yu'tika gitu ya. Kemudian di surah Al-Alaq ada huruf kha di ayat kedua. Khalaqal insana min 'alaq. Tadi khalaqal, ya kurang keluar saja sebenarnya, tipis ya tadi. Kemudian surah Al-Qadar ada, nah ini ya, ini perlu diperhatikan. Surah Al-Qadar di ayat ketiga, min alfi syahr. Nah, tadi hanya hilang, harusnya min alfi syahr. Ha dulu baru ro tipis. Kalau misalnya agak ribet min alfi syahr, nggak apa-apa, ditebalkan saja. Ketimbang min alfi syahr, hanya jadi hilang. Nah seperti itu. Kemudian di surah Al-Zalzalah tadi di ayat ke-6 huruf shin, ashtata liro, tadi asta, ya shinnya kurang tebal. Di surah Al-Qari'ah ada huruf ha, mawazinuh, enggak kedengaran. Intinya tadi ada ta marbuto atau ha yang di akhir kalimat itu hanya enggak kedengaran, ya mawazinu, kecil suaranya. Kemudian di surah Al-Humazah ya ada huruf kha, annama lahu akhladah, tadi bacanya ahladah gitu ya, tuker. Kemudian terakhir di surah Al-Kautsar di kalimat, nah ini inna syani'aka huwal abtar, tadi bacanya inna syani'aka, inna syani'aka, harusnya syani'aka, agak jelas dibedakan makhraj nun dan hamzahnya. Tadi diseret, agak diseret jadi hilang. Kemudian terakhir juga ada setiap pergantian surah ya, di awal-awal bismillah tadi bismillahirrahman, ro-nya itu kurang masuk, harusnya bismillahirrahmanirrahim, dimasukkan ro-nya. Ini penting sekali karena bismillah banyak pengulangannya di Al-Qur'an. Itu saja mungkin ya untuk Rahel catatannya. Dari keseluruhan tempo sudah baik, sudah bagus. Nanti mudah-mudahan di juz selanjutnya bisa lebih baik lagi sampai sampai 30 juz. Ya mungkin itu saja, cukup sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran ila ma ba'du. Yang terhormat Dewan Juri Penyidang Ustaz Ahmad Syamsuri Badawi, Al-Ustaz Abdul Aziz HM SPD, Wali Santri dari Adinda Rahel Rahmadani, dan rekan kami tim multimedia Al-Ustaz Ihsanul Syamsi SPD. Pertama saya ucapkan selamat ya kepada Rahel. Alhamdulillah pada malam hari ini bisa disidang juz ke-30-nya. Saya ucapkan sekali lagi selamat kepada Rahel. Sedikit ya dari segi kelancaran yang ingin saya sampaikan. Untuk yang pertama dari segi tempo ya, ini luar biasa ya. Ini mungkin baru satu atau dua ya anak yang bisa temponya begitu stabil ya, begitu enak ya, dari surah An-Naba sampai Anas itu tidak nggak ada yang dikebut sama sekali, udah benar-benar tempo tenang dan lain sebagainya. Itu yang yang kami harapkan ya ketika anak-anak sidang, apalagi kan ini sidang perdana ya, biasa anak-anak tuh ingin cepat-cepat selesai ya, cepat selesai, akhirnya temponya sedikit dikebut. Tapi ini alhamdulillah Rahel dari awal hingga akhir temponya begitu stabil, luar biasa. Tolong dipertahankan ya Rahel nanti di juz berikutnya. Sedikit saja ya untuk untuk catatannya dari kelancaran. Mungkin tadi sudah beberapa kali ditegur ya untuk mulut Rahel kurang begitu dibuka. Nah itu yang mengakibatkan tadi ada beberapa koreksian di makharijul huruf ya. Sedikit banyak seperti itu. Makanya mulutnya ya Rahel nanti ketika sidang berikutnya itu ya jangan malu-malu ya, jangan malu-malu karena ya hanya beberapa yang ikut
sidang ya harus confident ya, harus percaya diri. Terus berikutnya ya sedikit ya, mungkin ada beberapa tadi yang keliru, terus lupa, terus juga ada belibet dan lain sebagainya, itu jumlahnya ya sangat sedikit ya yang saya catat seperti itu. Sisanya sudah dari segi kelancaran udah begitu luar biasa ya. Hanya saja tadi di awal tuh di surah An-Naba ya, di ayat 28 itu ayatnya panjang ya, tapi tadi dipaksakan walaupun dapat ya, tapi kelihatannya sedikit terengah-engah seperti itu. Alangkah baiknya nanti di wakaf saja ya, dibagi dua seperti itu. Ya itu saja yang bisa saya sampaikan. Lagi selamat Rahel, semangat terus menghafal Al-Qur'annya, ditunggu juz berikutnya. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.